Ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх паян тӗрлӗ енлӗ пулӑшать. Пӗрремӗш ача ҫуратсан укҫа параҫҫӗ, виҫҫӗмӗш ачашӑн та бюджетран тӳлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 3 ҫултан пуҫласа 7 ҫула ҫитиччен, 8 ҫултан пуҫласа 17 ҫулхи ачасене ҫитӗнтерекен сахал тупӑшлӑ ҫемьесем валли социаллӑ ҫӑмӑллӑхсем пур. Сахал тупӑшлӑ ҫемьери пулас амӑшӗсем пепкене кӗтме пуҫланӑ тапхӑртах социаллӑ тӳлевпе усӑ кураяҫҫӗ. Ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа ҫемьесене кӗрекен ҫак сакӑр тӗрлӗ пулӑшӑва пӗрлештерсе пӗрлӗхлӗ универсаллӑ пособи туса хурасшӑн. Ҫавна май ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх пулӑшӑвне илме ансатрах пулӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра ҫак тӗреве 120 пин ача тивӗҫме пултарӗ. Енчен те ҫемьере ача кӑҫалхи ҫул декабрӗн 31-мӗшӗнчен ҫуралнӑ пулсассӑн ашшӗ-амӑшӗ универсаллӑ пособие суйлама е тӳлеве малтанхи йӗркепех илессине палӑртма пултарӗҫ. Заявленисене электронлӑ майпа патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлӗхлӗ порталӗ урлӑ пама пулать. Палӑртса хӑвармалла, универсаллӑ тӳлевпе сахал тупӑшлӑ ҫемьесене малтанхи пекех пурӑнмалли шай виҫине шута илсе тивӗҫтерӗпӗр.